Hello everyone, and jotono na lam shoga adi channel tini tesha hai no hai kadal blog norobai malai fiuka tini ni blog ang norong no funong nai tini no lighting thepa mani tai ang tomo musong abo fo funong nai norong nai tungdi iko lighting thepa woi pai kya no go yan no kawas thepa wo ge go check pokai kya baba hai kichung check khai ko bai mo lighting ang thepa mani tai beleng suka hine kisa sa asuk goi na kha asuk tutui apel tai sa sai shikrana ko chana ni nango belai khe dorkar ge chatatei tabuk mui songna bagai ang wansuk tongo tam songnai tai ko bongge nog bising tei tasing phatar tei funuka tabuk nog bising tei funuk tongo norong no sal chiko salono check khai ne kya Wahai chingu so tabo hingke ko naite ang apel bo khaksa sai pai kha tei guys no bo malai baluk suka ang sekango video upload khlaimani peba jotona deledeng thamai kan mobile lost tongai tabo lost no ko snamai maya tamo dera kha saismalia gabang bagai asni protein si blog kitabo khang mu songrana moi keto ani keto a thoge zat butino abono songranai no songnai ang ge ko pias ro saya hapano asuk pasal sa tong sinaba ge tini kisa te sanya gina hine rinai kya baba hai alu roi puti klainai tai berma masari grana ko butiyo berma renango sangha berma re sao no baba ke sa samia ka berma re pa ke ta som kisa ragna agi ge som kora sao tabo ke som bo masalia nang teshi chai kun phan aram nang le aba ke chawi sate ki sharigina te kun phan ya sakang go tep stong mani som bai moso simire butui ingyang mui boksai re pai kha tabo khai kholapikina bobin chante mon tungsitu tayang go hangke abaja khlainai ang som sutui te moso roi thok boksai re pai kha ko yang go tabo mui nai kena mui bobo hai engkha somrok thikdang ka hinai ge alu tisha muna tongko ang tisha kholo progna tai ko mo hangge masoni mui opo hangge ko alu hele paike tai mosoro bo tok paike tabuk a ser gna a ser na ba thok check khani gna tisha chana tongko chakhangke ang a kichonoi ronai mayo thok rosaro ote a kichon prong ge nai ma kichono yang tega shakisoni gna tabu karo ani mui bo munya kho sani ke abas ta khai pai kha tabu ge je mosla no ang thogor pai kha roi ko abas khlai pai kha ge hinga yang tabu moso bas tonga tu asani ang ge lighting check khai nai gna ge obo highlighting kha sanjawot tai ang tabu photo kisa bujak rana to photo kisa bujak nai ang no photos phunu bana photo bujak gaya koi paike konaita guys angai go photo bujak tongoi hari yango moi kisa tia khamui thaka bacha phaisi kolma tong phaisi o hor jalang ma bagai moi kisa tia khamna nai thaka khamdia moi phaba kolei batir nai batir ro paika moi ang songleya ma songchiu samuk bo check khanya nango kai bono mufun paika mufun leya tai ko horong thaka tabuk ke rompher kisa sai shikrana chana bagai light tolawo chanai ang lighting tolawo chatate tal bu kisa naha nai kina kho tini tal ekdom kuchung gotomangai tongo gital nahatate fer fazabus tai ko guys no kai sata tui khok ba sai tongo ta nyor ani channel subscribe khlai ko khlai ro to te video no kana blog rock te norok ani video no nai to ma baga hambai like ro khlai di to comment ro khlai di so guys thokya sai tong hai panang norok hin mang kana chamamang phunuk tong kon ke phunang ge nai chamang phunmang kan ke ang egon ta por hangge na chai mang ma tong wa bum bagai chamamang phunuk tong nang na
Ani life style abang bai tongo tabuk. Chai pekha tini blog ke norok so nung nai te kenang te sham blog start klainai to. To tini ni baga shukno chota bai no hor kaham kana punga te sham malai fiwana norok bai. Okay, bye bye. To guys, good morning do. Tini te sha hana ro malai ka punga. Many blog ka to no kana horni tabo ka pungni blog. Punga pa jawai makang ako shuwi. Medicina ko chai pekha. Tabo hangga many blog complete kleina bagai. Ang tin te sa pung na hada blog klai ka. Tai medicine sabaye. Te sha ang apel no chaunai. Thalik duita. Pachai chinai ka. Fruit chana nango pala ke fruit chama kam do. Kya bang bagai fruit mang chawa. Guys, tinin baga suna na ba malifuna ketal blog aja to na hambai. Like, share, comment kadi. Okay, tata.